Nyob zoo peb tsoom phooj ywg txhua tus nawb. Lub sij hawm no kuv poj niam wb tuaj saib qos na. Wb tuaj saib qos tom no na. Poj niam wb tuaj saib qos. Lub xyoo no xyov yog xyoo noj tsis ua cas ua noj tsis tau noj li na. No na cov phooj ywg na, kuv poj niam ib daim qos daim no na. Xyoo no ua qos los qos txaj tshaj plaws nkaus li. Qos tsis zoo li xyov puas tau noj ne phooj ywg na. Nej saib na, cov qos twb cov niag zoo li no xwb na. Zoo li no xwb tsis paub yog puas tau noj li na. Xyoo, xyoo no yog dab tsi xyoo cas ua noj ua haus los tsis tau noj, ua yam twg los tsis tau noj kiag li na. Lub ntiaj teb no ib xyoo txawm zuj zus lawm. Nej saib mus no tid na, tag plag no tid yog kuv poj niam ib co na, qhov me me xwb. Wb kuj ua me ntsis coj los khaws cev xam rau lub caij, rau lub txiaj 30 yom. Lawv muag qos do coj los noj 30 ho yus tsis muaj yom. Tej no lawv tuaj nyob tim zeej nam tej no, tuaj nyob ib leeg kho siab khuav li tej no na. Nram tej los thiab txob tim tej los lawv muab khawb qhov cog kas fes cog yam ub yam no tag lawm yom. Ho tag plag teb no txog saum txoob na, thaum ub yog hav zoov xwb, tiam sis Hmoob tuaj muab luaj yom, Hmoob luaj ua teb do lug li no tiam sis mas koom tis ho muab thu tag lawm thiab ib zaug no Hmoob tsis muaj teb ua li na. Tag plag no mus kom pem roob los kuj yog hais tias peb luaj yom, tiam sis mas koom tis muab thu ib sab kev no nrad mus lawm, tsuas sab pem no xwb peb thiaj tau cog me me li no. No na, fab tshaj plaws li. Thaum ub mas fab tshaj plaws tiam sis tsuas tshuaj tauj yom, rau tshuaj tauj tua tag ib ntxab lawm thiaj pom pom qos li no xwb na. Nej saib, me nyuam yaus tab tom ua si nram ko na. Tauj fab tshaj plaws, qos no xwb, xyov xyoo no puas yuav tau noj na. Nej saib, qos me me li no xwb os. Xyov ua cas ua teb los rau xyoo no es yam twg los tsis zoo. Kuv li no xwb, puas yuav tau noj thiab na. Coj nej mus saib tej no saib nws puas fab, fab tshaj plaws li na. Ntsej mas hais tsis qhov tias fab no mas nws yeej hais kawg nkaus na. Qos txaj tshaj li yom. Txaj tshaj plaws li os. Peb tej los tej pob kws los zoo, tiam sis xyov cas kuv daim qos no cas xyoo no kuv ua los tsis tau noj kiag li. Xyov yog vim dab tsi na. Tsis hais ntawm kuv ib leeg xwb, tag nrho peb ib tsoom zej tsoom zog leej twg ua los yeej zoo ib yam nkaus. Txawm txawm muaj yim thiaj li ua tau qos zoo xwb na. Ua qos li no txaj tshaj plaws nkaus. Txaj tshaj li yom. No nej phooj ywg na, cov qos no sab sab li yom. Nej saib tej txob nej cov cawv nplooj li no, cov nplooj cawv tshaj plaws li na. Xyov yog vim li cas xyoo no es ua qos yuav tsis zoo kiag li, nplooj cawv tshaj plaws li es yuav ua cas thiaj tau noj. Yog hais tias qos zoo li no thiaj cawv ntshe lwm xyoo tsis paub muaj dab tsi coj los noj li os yom. Xyov nyob rau lub teb chaws ntawd nej puas qos ua yam noj ua haus tej puas tseem mus zoo thiab. Ho nyob rau lub teb chaws ntawm peb no ua noj haus mus tsis zoo kiag li na. Cuag lub ntiaj teb no yuav kawg yuav kawg li yom. Ua noj ua haus los tsis zoo ho ua dab tsi los tsis tau noj kiag li na. Qos txaj tshaj plaws li os lawm. Tag nrho cov no, puas pom qos no, mus tim ko los nram kuv poj niam ua tod, los ntawm no, Mus tsis tau ntawm no mus ko pem ua puav leej yog ib co na. Qhov teb no nws kuj tsis ntau thiab, nws yog qhov me me xwb os. Tiam sis mas yus xav hais tias tsis muaj cuag qos los tsis muaj dab tsi ua thiab, lam muab cuag cov niag qos xwb puas tau noj yom. Tiam sis mas xyov vim li cas xyoo no peb tsis cog li tias, peb tsis cog peb cov kav qos hmoov yom, peb tsis cog cov kav qos nplooj xyoob lawm. Xyoo no Nyab Laj nim tau tias cov niag kav qos ntxuav no yog ntau tshaj plaws tuaj lawm, ntau tshaj plaws leej twg los yuav cog. Yus nim xav tias ntshe yuav zoo thiab, es yus kuj yuav coj los cog thiab yom. Xyoo no yuav tau cov niag kav qos Nyab Laj tuaj ces xyov Nyab Laj muab txhua txhua los yog Nyab Laj muab ua li cas rau cov kav qos ntawm no. Peb cog tag ces yog li no na. Txhua xyoo mas peb ua mas qos mas ntxuav xiab ho ntum teb laug, tsis zoo li no ib zaug li na. Tej qhov no xwb pom av liab ploog twb tsis pom qos li yom. Xyov nyob rau nej yav qaum teb qab teb yav twg qhov twg lub teb chaws twg nej puas zoo li no. Tiam sis nyob rau peb lub teb chaws mas zoo li no na. Xeb mus nram tej tsob hauv pem zoo nkauj tshaj plaws, txhaj txhaj li thiab na. Ntsuag tab tom muaj ib tug me nyuam hluas nkauj, tab tom ntsuag khaub ncaws ntxas na. Tuaj nyob tim zeej ib leeg yim tej no xwb na. Ib leeg li ntawd mas kho siab tshaj plaws. Ntiaj teb teb, cov no cuag pob kws los tsis zoo li thiab na. Tsis pom qab ua dab tsi li na cov phooj ywg na. Qhov no rab rab ntau li no xwb, tsis paub xyov puas tau noj li na. Sij hawm no ces pom cov qos xwb yus twb nkees nkees ua thiab yom. Tsuas hais tias kuv cog qhov ntawm no nws thiaj zoo me me xwb. Ho tias kuv daim tias nyob tim, nyob los tom ntug hav zoov yom, kuv daim tod mas kuv yuav tau cov kav qos coj mus cog mas nws tsis tuaj kiag. Tus nej txob me me, tsis me tshaj txob li no na. Txob no twb yog txob loj zog na, tseem cog ua ntej cov no thiab. Tiam sis mas tej txob ni me me them xwb, kuv tsis paub xyov tias yuav ua cas tau noj. Kuv nqis peev ntau dhau na, tej qhov tej no los poob nyiaj poob ntsiag ntau kawg nkaus li, zoo li no xwb, yog puas los yus cov peev los na. Ntawd na, kuv poj niam tab tom dob nroj ntxas na, poj niam tab tom dob nroj ntawm no. Ntawm no kuv poj niam na, nyuam qhuav sib yuav tau li ib xyoos no xwb yom, tseem tsis tau muaj me ab li na. Qos tshaj tshaj plaws li phooj ywg. Lawv tej pob kws tej no los me me li no xwb tsis zoo li. Xyov yuav ua cas tau noj ne, cov nej los mus saib cov pob kws saum no yom. Cov pob kws saum no los yog kuv cov thiab na. Kuv cog tiam sis mas nws pob kws txaj txaj li no xwb, xyov puas yuav tau noj na. Cov niag pob kws me me li no xwb os. Pob kws txaj tshaj plaws na, tsis paub xyov puas tau noj li na. Nej saib thiab, pob kws me me aim li no xwb, tsis paub xyov puas yuav tau noj li na. Li no xwb phooj ywg yom. Qos txaj txaj li ces tsuas thaij li no rau nej saib xwb na yom. Cia muaj sij hawm mam li thaij dua rau nej saib yom. Es kuv yuav tseem mus nrog kuv poj niam dob nroj thiab, vim fab fab li. Hnub no tuaj ua teb los yog tias twb ua tsis tsheej teb thiab, hnav los los kawg nkaus li na. Lawv nyuam qhuav tu puam tab xwb yom. Tsis paub tias ib zaug no cas hnav yuav los luaj li. Ib hnub txawj txawj twb los plaub txiv pluav nag na. Los tsis tas los me me los hlob tshaj plaws, ib zaug no dej hlob tshaj plaws li na, tus dej hla peb hla ntag, tus dej nrad tuaj hlob tshaj plaws li na. los yog caij phua lawm xwb os, tiam sis lawv kuj yuav nyiaj kim kawg li thiab. Ib tug neeg no caij phua lawv yuav 2000 ib diam na yom, kim kawg nkaus li. Hos tias caij ib lub tsheb, lawv thauj ib lub tsheb mas 20 txhiab yom, kim kawg nkaus na. Ces kuv tsuas lam thaij li no rau peb saib xwb. Ces li no xwb na.